Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws hlub thiab hmov tshua. Hnub no kuv kuj yog Nkauj Hlis xeem Xyooj, kuv kuj yuav los muab ib zaj keeb kwm hais los txog ntawm ib tug ntxhais uas nws xav ua ib txoj kev zoo rau nws niam thiab nws txiv tshaj plaws li, tiam sis tsis muaj nws niam nws txiv nyob rau hauv lub ntiaj teb. Yog li ntawd hnub no los muaj ib zaj me keeb kwm no tham rau peb mloog ua hnub ua hmo laug caij laug nyoog, es yog tus koj ho muaj li no los kawg koj tsis pom qab tu siab rau leej twg. Zaj me keeb kwm no yuav hais los txog ntawm muaj ib tug ntxhais uas ib sim neej nws niam thiab nws txiv nkawd lub neej txom txom nyem, nkawd yeej tsis paub yuav mus khwv li cas li, tsuas yog hais tias rau rau siab ua teb xwb. Khub niam txiv ntawd nkawd nyuam qhuav sib yuav, nkawd pib lub neej puag thaum uas nkawd tseem muaj hnub nyoog hluas hluas los lawm. Thaum nkawd sib tau los ua ib cuab ib yig, nkawd kuj los khwv kuj tsis tau muaj ib yam dab tsi li, kuj ua dag ua zog los yog tus niam nws kuj xaws paj ntaub los yog coj mus muag coj mus pauv txhu, tus txiv ces kuj mus ntaus ntses los xwb. Txoj me keeb kwm no kuj yog ib txoj me keeb kwm kuj zoo siab thiab kuj ho muaj qee qho kuj ho kho siab thiab los kua muag thiab. Yog li ntawd, khub niam txiv no nkawd sib sau los ua neej, nkawd lub neej kuj tsis muaj muaj npaum li cas, nkawd kuj khwv hnub noj hmo xwb thiab. Thaum nkawd los sib tau, hnub tsis ntev hmo tsis ntau, tau ob xyoos peb lub xyoos tom qab no xwb, nkawd kuj yug tau ib tug ntxhais. Yog li ntawd txoj hmoo los xyov yog tim dab tsi kuj tsis paub li thiab. Tus txiv ntawd nws kuj mus nrhiav noj nrhiav haus. Yog li ntawd tus txiv ntawd mus lawm ib hnub, ua li cas hnub ntawd tus niam ntawd nws kuj tos tos kuj tsis pom tus txiv rov los thiab, rau qhov txhua niaj txhua zaus mas tus txiv ntawd nws mus nrhiav noj nrhiav haus nws yeej rov qab los, los yog mus ntaus qav ntaus ntses. Tiam sis ua cas muaj ib hnub ntawd tus txiv mus tus txiv cia tsis los li lawm. Yog li tus niam thiaj li mus nrhiav, nrhiav tshaj plaws li, nrhiav nrhiav thiaj li mus pom tus txiv ntawd nws txoj sia thiaj li tau tu, tu los yog hais tias nws thiaj li tuag nyob rau tom ib lub pob tsuas. Yog li ntawd tus leej niam kuj tsis paub qab ua cas thiab, kuj coj tus leej txiv ntawd los mus tsev, kuj coj los thab tag nyob nyob tau ib lub xyoos tom qab. Yog li ntawd tus niam ntawd nws kuj yuav laus tsis laus, yuav hluas kuj tsis hluas thiab. Tu tu siab li, nrog tej nkauj tej muam tej kwv tej tij nyob los tsis muaj yus tus txiv lawm ces ntshe luag tsis hlub yus li. Yog li ntawd tus leej niam ntawd kuj tu siab kawg thiab, rau qhov thaum tus txiv txoj sia tu ntawd mas tus me ntxhais ntawd hnub nyoog tseem me me xwb, ib lub xyoos xwb. Ces tus txiv tuag tag kuj tsis paub hais tias yuav nyob mus ntxiv li. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hnub nws thiaj li muaj ib tug txiv neej uas nws twb muaj ib pab me nyuam yog yim leej. Ces tus txiv neej ntawd mas nws siab phem phem heev li. Nws siab phem phem heev li, ces nws muab nws tus niam loj nrauj lawm. Nws thiaj li tuaj mus tham tau tus me niam poj ntsuag uas nws tus txiv tau tso nws tseg ntawd lawm. Yog li ntawd thaum uas nkawd los mus sib ntsib, Los yog nkawd tuaj sib pom ntawd ces nkawd kuj sib nyiam thiab. Nkawd sib tham tsis ntev li tau peb plaub hnub tom qab xwb, nkawd kuj sib sau mus ua ib lub neej nyob ua ke. Nkawd mus ua neej kuj tsis ntev li thiab, tau ob lub xyoos peb lub xyoos tom qab no xwb, tus txiv tshiab ntawd thaum uas sib yuav ntawd ces hais tias coj tus me ntxhais mus thiab, vim tus me ntxhais nws me me nws tsis paub dab tsi li, tsuas paub hais tias yus niam yug yus mus qhov twg ces yus mus qhov ntawd xwb, ces kuj coj tus me ntxhais ntawd mus thiab os. Mus yuav tus txiv tshiab ntawd tau ob xyoos peb lub xyoos tom qab no, ces tus txiv tshiab ntawd kuj tsis hlub tus me niam poj ntsuag ntawd li thiab. Tu tu tus niam poj ntsuag ntawd siab. Tus niam poj ntsuag ntawd nyob nyob tom qab tsis tau ntev thiab, nws kuj muaj mob los yog diav hau, ces nws kuj tau tag sim neej lawm thiab. Kuj tseg tus me ntxhais ntawd nyob nrog tus txiv tshiab ntawd, ces tus txiv tshiab kuj tsis hlub li. Tus txiv tshiab niaj hnub muab tsim, tus txiv tshiab ntawd niaj hnub muab ntaus ua dab ua tsov luag. Tus me ntxhais ntawd me me hnub nyoog yog 6 lub xyoos xwb, tus txiv tshiab ntawd tab yuam ua qhev thiab. Tus txiv tshiab ntawd yeej muab ntaus ua tshais ua hmo xwb. Ntuj es tau lawv hais tias tsis yog luag yug es luag nim tsis hlub, tsis yog luag xya es luag yeej hlub tiv tshis tiv txha, muaj tseeb tiag na. Yog li ntawd tus txiv tshiab ntawd tsis hlub li ntau ntau tus me nyuam ntsuag ntawd heev li, ntaus tus me ntxhais ntsuag ntawd tshaj plaws. Tus me ntxhais ntsuag ntawd tsis pom qab yuav mus quaj qhia leej twg, niam tuag lawm ces ruam ruam qauj ces tsuas paub hais tias yus nyob qhov twg ces qhov ntawd yog yus lub tsev xwb. Yog ntawd tus me ntxhais ntawd kuj nyob hnub thiab hnub hmo thiab hmo, nyob nyob ces nws kuj muaj cov neeg txheeb ze kuj hlub nws los yog nws txiv uas yug nws ntawd cov muam kuj hlub nws thiab. Nyob nyob lawv hnov nws lub moo li ntawd lawv kuj tuaj tos nws rov qab los nrog lawv nyob. Txoj keeb kwm no kuj ib txoj me lus lus uas yog ib txoj keeb kwm tshwm sim muaj tseeb. Tom qab no lawv kuj tuaj tos nws los nrog lawv nyob. Nws rov qab los nrog nws tej phauj tej me yawg laus lawv nyob, los ua lub neej nws kuj hlob tiav nkauj lawm tiag. Vim tias noj hno los lawv kuj tsis cais lawv kuj tsis zais thiab. Nws kuj rov qab los nrog lawv nyob, ces nws kuj loj tiav nkauj, nws kuj txawj khwv nyiaj rau nws siv, nws kuj txawj nyob nyog thiab. Tiam sis tu siab kawg uas yus loj tuaj, cas nim hnov luag hu lub npe hais tias niam thiab txiv, tiam sis cas tsis pom yus niam yus txiv nyob qhov twg, nim mus ua lub neej nrog lub me kua muag. Luag muaj plaub muaj ntug los luag nim muaj niam muaj txiv pab, yus tsis muaj yus tsis pom qab mus qhia leej twg li. Nim ua lub neej kaj siab kawm txog los tseem muaj ib txoj uas tsaus ntuj nti. Nim hlob tuaj los tsis pom yus niam nyob qhov twg, tsis pom yus txiv nyob qhov twg, tsis paub yuav mus noog hais tias kuv niam, koj nyiam noj li cas, kuv txiv, koj ntshaw lub tsho uas zoo li cas. Sim neej no thiaj txawj ntshaw luag niam luag txiv tshaj plaws, los niaj hnub niaj no tseem ua lub neej tswj qees txoj sia. Kom muaj ib hnub es seb puas paub tau leej niam lub txiaj lub ntsig uas yus loj tuaj, ib pluas mov los tsis tau ua pub yus niam noj, ib thoob dej los tsis tau nqa pub yus txiv haus. Khuv khuv xim los ua neej laus tag li no, ces ntaj me cev txiaj zam twb loj hlob tas los tseem ntshaw niam ntshaw txiv txoj kev hlub mog ib tsoom me phooj ywg. Cov uas nej muaj niam muaj txiv es nco ntsoov hlub nej niam nej txiv os. Txoj me keeb kwm no hnub no muab coj los tham rau peb mloog ua ke. Muaj caij muaj nyoog kuv kuj mam rov qab tham rau peb mloog dua kom ntev thiab kuv mam piav toj qhov no ntxiv. Leej twg tau los hnov thiab los mloog lawm kom muaj hmoo na ib tsoom Hmoob, ua tsaug ntau.